Кад уӕд Йесо Чырыстийӕн аргъуан фарн. Йесо Чырысти уын уӕ зӕрдӕтӕ байзаг кӕнӕд абон циндзинадӕй. Куы ахъуыды кӕнӕм бӕлвырд, уӕд ма давай ныккӕсӕм нӕ зӕрдӕтӕм иууылдӕр. Сӕй тыххӕй ӕрбацыдтӕм мах абон ардӕм. Бӕлвырд куы ныккӕсӕм, уӕд ӕй бамбардзыстӕм, что ӕрбацыдыстӕм Хуыцауы ныхасмӕ байхъусынмӕ, бакӕсынмӕ, кӕсӕнмӕ, Уыцы кӕсӕнмӕ кӕсы хуыйны Хуыцауы ныхас. Мӕ уыцы кӕсӕнмӕ гӕсгӕ миаг нӕ кӕд ис чъизидзинӕдтӕ ис нӕ зӕрдӕйы, уӕд хӕудон иууылдӕр ракалӕм ӕмӕ ӕмӕ уӕд уый фӕстӕ байдайӕм уже кувын. Кувын та уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ куы рбасӕхизӕм мидӕмӕ аргъуанмӕ егъау буквӕтӕй фыст ис кувӕндон хӕдзар. Уырыссагау фыст у дом молитвы, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иу дӕр ӕмбарӕм кувӕндон хӕдзар, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ Йесо Чырысти йӕ рӕстӕджы афтӕ загъта, Исайа дӕр, Йесо Чырысти дӕр загъта ахӕм ныхӕстӕ: Мӕ хӕдзар, дам, схондӕудженис кувӕндон хӕдзар. Дом мой домом молитвы наречется. Иу бон Ютубы мӕхи проповедмӕ кастӕн. Мӕ растӕй зӕгъӕм, мӕ зӕрдӕ мӕхиуыл фӕхудти. Занир бынтон аив нӕу, проповедь куы журай, Хуыцауы ныхас. Уӕд и уырыссагау дӕр журы, иронау дӕр, ма афтӕ куыддӕр схӕццӕ касы хуызӕн. Мӕ мӕхӕдӕг мӕхи зӕрдӕйыл фӕхудти. Зын йе иронау журын хъӕуы, йе та уырыссагау. Дыууӕ иумӕ куыддӕр аив нӕу. Может, кӕмӕндӕр, фӕлӕ мын нӕ уайы, нӕ мын уайы. Уӕддӕр же уырыссаг ӕвзаг кӕддӕр аирвӕзы. Иронок фӕжурын. Уырыссагок фӕжурын, уӕддӕр же ирон, уӕд тоже ирон ӕрбаирвӕзы. Амал кӕнджынӕн абон ирон ӕвзагыл дзурын. Сагимӕ ма уромут, куы фӕрӕдийон, гӕр арӕх ма уромджыстут. Йесо Чырысти йӕ рӕстӕджы фӕнджӕм сӕр Матвейы Евангели куы йӕ кӕсӕм, уӕд чи цахӕм ныхӕстӕ? Кӕсынӕн ӕй иронау. Фӕнджӕм сӕр Матвейы фыццӕгӕн бынатӕй. Йесо адӕмы куы федта, уӕд ссыди хохмӕ. Куы ӕрбадт, уӕд ыл ӕрӕмбырд сты йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, ӕмӕ сӕ райдыдта ахуыр кӕнын. Бафиппайдта, Йесо Чырысти адӕмы куы федта, ӕрбакастимӕ бирӕ адӕм ӕртымбыл и, зӕгъгӕ, уӕд ссыди хохмӕ. Сӕмӕ ссыди хохмӕ, йе ахӕм фарста куы радта, уӕд ӕй бамбарӕн зын нӕу. Адӕймаг хохмӕ куы схизы, уӕлиау бынатмӕ, уӕд ӕй хӕрдгӕ бирӕтӕ уынынц ӕмӕ бирӕтӕ хъусынц. Йе рӕстӕджы микрофонтӕ нӕ уыди. Фӕлӕ Йесо Чырысти тыххӕй ахӕм ныхас истой, йӕ хъӕр ныхас дӕр дам никуы ничи фехъуыста. Ахъуыды бафиппайут ма йӕ. Хъӕрӕй нӕ зыдта, фӕлӕ-иу зыдта фӕлмасӕй, сабырӕй, ӕмӕ йӕ дуне адӕм хъуыстой уӕддӕр. Бафиппайут ма йӕ. Мӕнӕ куыд лӕу микрофон раз, афтӕ нӕ зыдта. Ерджы бирӕ нӕ фехъусут нӕ микрофонӕй, нӕ, фӕлӕ микрофон куы бауад, дзӕбӕх хъуысы. Уый хам помещение мидӕг. Фӕлӕ ӕддӕмӕ куы ахизӕм, уӕд уым, уым дӕр микрофон ӕвзӕр хъуысы. Уымӕ мӕттийӕ кӕм алыхуызӕн звуктеттӕ. Ӕмӕ уым, уым та Йесо Чырысти уӕддӕр зыдта фӕлмас ӕмӕ сабыр хъӕлӕсӕй, ме бирӕ адӕмтӕ хъуыстой. Бирӕ адӕмтӕ. Ӕссыди хохмӕ ӕмӕ сын дзуры ахӕм ныхӕстӕ. Ӕмӕ сӕ райдыдта ахуыр кӕнын. Тӕхудиаг сты, йе скаст ӕрмӕст Хуыцаумӕ кӕмӕн у, уӕларвон паддзахад уыдоны у. Бынтон ахӕм бӕлвырд перевод мӕм нӕ кӕсы ацы бынатмӕ, хан я зонын. Уырыссагау фыст у афтӕ: «Блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное». Иронау чи мне подсказать скӕнджын, чи мне зажени? Нищий, куыд у иронау? Мӕгуыр не идет. Мӕгуыр у этот, мӕгуыр чуи зонут. Мӕнӕ хӕжоры не мӕгуырӕн. Устын дӕр ахӕм нӕ куыстӕри, нӕ дӕр мӕгуыр копечитӕ исы кӕйдӕр зодомӕ. Вот, вот, куыд фӕзус, сводит концы с концами. Ӕмӕ нищий та чи уый зонут? Хӕжор дӕр ын нӕй, этот, хӕринаг дӕр ын нӕй, дарӕс дӕр ын, ну, в общем, бедолага вообще конкретный, ну. То есть бынтон, о, мӕнӕ Суликъо загъта, бомж, без определенного места жительства. То есть, цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, ахӕм лӕджы, ахӕм удгоймаджы сравнение скодта Йесо Чырысти. Тӕхудиаг, дам, сты именно мӕнӕ нищие духом. Честно нӕ зӕгъын, ӕз ыл хъуыды кодтон уыцы бынатыл. Дзӕбӕх ахӕм арф бынат у, зонут ӕй. Ме хъуыды кодтон, сӕм афтӕ загъта, нищие духом. Афтӕ сӕ нӕ загъта, тӕхудиаг сты богатые духом, удӕй хъӕздыг, зӕгъгӕ. Уымӕн мӕ удӕй хъӕздыг адӕймаг уымӕй хуыздӕр ма си. Фӕлӕ, дам, удӕй бынтон ахӕм мӕгуыр тафт зӕгъӕм. Не мбӕрстон. Фӕлӕ Хуыцауӕн бузныг, Хуыцау ахуыр кӕны мӕнӕн, нымбарын кӕны. Кӕсут-ма, нищий духом. Чи у нищий? Ортӕ бады. Тие. Мӕ сыбохӕрауин нӕй. Кӕм сӕрауин нӕй. Ӕмӕ уыцы момент, уыцы нищий чи у, уый цы хъӕуы? Уый хъӕуы, цӕмӕй бохӕра исты. Муамела, цыдӕй муамела, фӕлӕ исты бохӕра. Фыццаджыдӕр хъуыды кӕны хӕринагыл. Се та уже может дарӕсыл. Ӕмӕ хаусы мӕгуыр чи у, уый амал кӕны, цӕмӕй йын исчи иу гыццыл къоппе кавӕра ӕмӕ аса ӕмӕ зул балхӕна. То есть я смысл же, я цель хауи у, цӕмӕй исты бахӕра. Мӕ муамела цыдӕй. Ер моя раздахӕм нӕ уды хъуыддагмӕ. Куыд ӕмбаргӕ у? Кӕсут-ма. Нищие духом. То есть адӕймаг хъуамӕ афтӕ удӕй мӕгуыр уа, цӕмӕй йӕ тынг-тынг фӕнда уды зул бахӕрын. То есть мы должны быть такими нищими до такой степени, чтобы мы очень хотели насытиться духовным хлебом, что мы его искали, а искали для того, чтобы не умереть. Афтӕ тынг нӕ хъуамӕ фӕнда фсымӕртӕ мӕ хотӕ, цӕмӕй ма мӕлӕм, зонут, ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй агурӕм уӕларвон зул, уӕларвон хъӕздыгдзинад. Уӕларвон зул та мах фсымӕртӕ мӕ хотӕ зонӕм, чи у. Уый у Йесо Чырысти. Йесо Чырысти зул, мӕнӕ зул састы бӕрӕгбон нӕм куы вӕййы алы мӕй дӕр, зонут, нӕ? Уӕд Йесойы буар мах нымад, мӕнӕ зул чи у, нӕ разы чи вӕййы, уый Йесойы буарыл нымад вӕййы. Мӕ хаусы ӕгъдау куы фӕкӕнӕм, стесанӕй дӕр куы аназӕм, уый та йӕ туджы нысан у. Уӕд хӕуи-хӕуи нысан у, что мах нӕхи Йесо Чырыстиимӕ ногӕй мӕ та ногӕй иу кӕнӕм. Ӕмӕ мӕнӕ ацы диссаджы ӕгъдау, нищие духом, уымӕн ӕмӕ, дам, уыдоны у уӕларвон паддзахад. То есть ахӕмты у уӕларвон паддзахад. Дӕу, фсымӕр ӕмӕ хо, куы фӕнда, уӕларвон зул зӕрдиагӕй куы агурай, бынызухтӕ, уӕд именно хӕудоны тыххӕй у уӕларвон паддзахад. Ибо их есть Царство Небесное, афтӕ фысти фсымӕртӕ хотӕ. Вот аушы секрет, и нищие духом. Ӕмӕ, естественно, алхатт мӕгуыр удӕй нӕ уыдзыстӕм, фӕлӕ Хуыцауы фӕнды, цӕмӕй афтид мӕгуыр удӕй ма баззайӕм, фӕлӕ сте сабыргай хъӕздыгӕй-хъӕздыгдӕр кӕнӕм. Примерӕнӕй зӕгъын ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, афтӕ фыст ис, что Хуыцауы тас у зондджындзинадӕн йӕ райдиан. Уырыссагӕй зӕгъынӕн, страх Господень – начало мудрости. Бафиппайут ӕй, начало мудрости. Хуыцауӕй дам куы тӕрсай, уӕд ды уже дӕ зондджын. Ды уже зондджындзинадӕн йӕ райдайӕны мидӕг дӕ. Фӕлӕ афтӕ фысти йӕ райдайӕны. Хуыцауы нӕ фӕнды, цӕмӕй мах райдианы баззайӕм. Хуыцауы фӕнды, цӕмӕй мах дарддӕр цӕуӕм ӕмӕ кӕйонг бахӕццӕ уӕм, зонут. Ӕз ын ӕй зӕгъын ӕфсымӕртӕн. Йесо Чырысти нӕ тӕригъӕд кодта сӕ тыххӕй. Почему Иисус Христос не грешил? Уӕдта ӕврӕстӕг зӕгъын. Цӕмӕй зонут, уый тыххӕй мӕ уӕларвон фыдӕй тӕрсгӕ кодта, уый тыххӕй нӕ. Уый нӕ тӕригъӕд кодта фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ уарзгӕ кӕны йӕ фыды. Фиппайут ӕй, ис адӕймаг тӕригъӕд ма кӕна, Хуыцауӕй тӕрса ӕмӕ ма тӕригъӕд кӕна. Фӕлӕ ис та ахӕм уавӕрмӕ, Хуыцауы уарзай мӕ уый тыххӕй ма тӕригъӕд кӕна. Хуыцау нӕ фӕнды, цӕмӕй мах уыцы уавӕры баззайӕм ӕмӕ Хуыцауӕй тӕрсӕм. Нӕ, Хуыцауы фӕнды, цӕмӕй мах тасы фӕстӕйӕ уже уарзын байдайӕм. Фиппайут ӕй? Мӕ уый тыххӕй фыст ис, тас уый у райдайӕн, зондджындзинадӕн йӕ райдайӕн. Йӕ кӕрон та афтӕ зӕгъӕм у Хуыцауы уарзын. Бог не хочет, чтобы мы оставались в страхе Божьем. Бог хочет, чтобы мы прибыли в любви Божьей. Фӕлӕ иугӕр уже куы нӕ сӕттӕм, иугӕр куы нӕ сӕттӕм фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, мӕ тӕригъӕд куы кӕнӕм, уӕд мӕ Хуыцаумӕ ӕндӕр инструменттӕ дӕр ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Тынг бирӕ сты. Хатгай нӕ къах дӕр ацъӕл кӕнджи, диссагӕй же ниси. Цӕмӕй зонут, Цӕмӕй иннӕты дӕр ма рӕдийын кӕнӕм, мӕнӕ хӕдӕр дарддӕр ма рӕдийӕм. Мӕнӕ уый сывӕллӕтты куыд уыдис? Куыд фӕсномыг ныхасы. Иу фыс. Мӕ иу зӕгъӕл къах уыди, мӕ иннӕты разӕгъӕл кодтой фысты. Бирӕ хатт мӕ бирӕ хатт. Ныр фийау дӕр райстон ме, йӕ къах ацъӕл кодта. Все, мӕ ну никуда мол уыди, мӕ фысты дӕр нал зӕгъӕл кодтой фысты. То есть кӕсут ма, фийау, фийауӕн йӕ бон нал дӕр у. Сӕмӕ йӕ иннӕ фысты ма фӕрӕдин кӕна. Уый тыххӕй гӕнӕнимӕ бафхӕра фысы. Точно афтӕ у аргъуаны мидӕг дӕр, смӕртӕ мӕ хотӕ. Уый тыххӕй хатгай бахъӕуы аргъуаны искӕй аппарын кӕнӕ та бафхӕрын, цӕмӕй иннӕты дӕр ма рӕдийын кӕна. Дарддӕр. Тӕхудиаг сты кӕуджытӕ. Уыдон баййафсысты рӕвдыд. Да, действительно, абон ахӕм уавӕры мидӕг хатгай бахауӕм ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Мӕ чидӕр зӕгъжени, мӕнӕ мӕ ӕфхӕрын Чырыстийы номы тыххӕй, мӕ уый тыххӕй кӕуын. Да, уый хорз у. Уый, уый кады бынат у. Йесо Чырысти загъта, что уый у, смахтон дӕ мӕ номы тыххӕй уӕ куы сурой, уый у кад. Фӕлӕ ма кӕсут, афтиддӕр хӕуи тыххӕй нӕ зӕгъы кӕуджытӕ. Ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, фыццаджыдӕр зӕгъы Йесо Чырысти йӕ зӕрдӕйы дары хӕусы хъуыды. Мӕ бынаты мидӕг блаженный плачущие, ибо их, ибо они утешатся. Сӕмӕй зонут, ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, уый кой кӕны мах тыххӕй. Мах, ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, нӕ тӕригъӕдты тыххӕй куы кӕуӕм алы бон дӕр, мӕ сыл хатыр куы курӕм, уӕд ӕрсӕвджени рӕстӕг, ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, мӕ мӕнӕ нал хъӕвджени хатыр курын нӕ тӕригъӕдты тыххӕй. То есть нӕ зӕрдӕ ӕрсабыр кӕнджин Хуыцау уым. Фӕлӕ цалынмӕ хамыстӕм ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, махӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ нын дӕр сорт дӕр нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ам тӕригъӕд и. Нӕмӕнгӕй чъизи кӕнджыстӕм солдат хӕстмӕ куы рацӕуы ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Йӕ дарӕстӕ йемӕ иуылдӕр куы вӕййынц. Ирон бирӕтӕ, кӕдӕр юбкӕйы мидӕг дӕр бады, фӕлӕ дӕр солдаттӕ стут, Йесойы солдаттӕ стӕм иуылдӕр, ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Фӕлӕ сӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, мах куы рахизӕм хӕстмӕ, нӕ хъама дӕр щит не зону, куыд ирон. В общем, полная амуниция, полностью иуылдӕр хӕстмӕ куыд фӕсӕм солдат афтӕмӕй куы рахизӕм, уӕд нӕмӕнгӕй хӕсты мидӕг, хӕсты быдыры, уӕд нӕмӕнгӕй очъизи вӕййӕм. Очъизи вӕййӕм, еха ум, еха ум, еха ум. То есть чъизизинад та шу. Тӕригъӕд, нӕмӕнгӕй ныл хатгай нӕ фӕфӕнд, афтӕмӕй ныл тӕригъӕд ӕрбады. Давид уымӕй кӕнд куыд куывта? Очисти меня от тайных моих. Хатгай йӕ тӕригъӕдтӕ дӕр, мостӕй зонгӕ дӕр нӕ кӕнӕм, афтӕмӕй цыдӕр тӕригъӕд ракӕнӕм, ӕмбаргӕ дӕр ӕй нӕ бакӕнӕм, ахӕм тӕригъӕдтӕ дӕр кӕнӕм, зонут, смӕртӕ вӕгъутӕ. Ахӕм тӕригъӕдтӕ дӕр ис, мӕ сӕ ракӕнӕм ӕмӕ нӕ ферох вӕййынц. Сыгъдӕг уды та нӕ рох кӕн, чумӕ мӕ нӕ зӕрдӕйы сӕр. Мӕн сӕ фиппай, мӕн сӕ ногӕй-ногӕй нӕ зӕрдӕйы гом кӕны. Афтӕ уырнӕг, афтӕ уырнӕг лӕг афтӕ куы фӕзӕгъы, мӕн ӕз нӕ ротӕригъӕд кодтон зӕнут. Уый раст нӕу. Ды афтӕ куы зӕгъай, мӕ хо, что нӕ ратӕригъӕд кодтай, уӕд Хуыцауы ӕвдисыс ды сайӕг, сайӕгӕй. Уымӕн ӕмӕ Хуыцау зӕгъы, ды тӕригъӕдджын дӕ. Иу зондджын лӕджы загъдау, лишний раз, говорит, покаяться не помешает. Афтӕ дзырдта. То есть Иовы, хъуыды ма кӕнӕм Иовы. Иов йӕхи тыххӕй хатыр куырдта постоянно Хуыцауӕй. Фӕлӕ ма сте нывӕндтӕ дӕр хаста йӕ фыртты ӕмӕ йӕ чызджыты тыххӕй. Хъуыды ма кӕнӕм, миаг дам кӕд Хуыцауы бафхӕрдтой, зӕгъгӕ, мӕ дам ратӕригъӕд кодтой, мӕ уыдоны тыххӕй дӕр хаста. Афтӕ абоны ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, мах дӕр, мах дӕр нӕхи тыххӕй хатыр курӕм ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, фӕлӕ ма нын ис хиуӕттӕ ӕмӕ къабӕзтӕ, кӕдон сты нӕ хӕзӕртты. Кӕдон нын абон, может, комгӕ дӕр нӕ бакодтой, ардӕм ӕрбасӕм, цӕмӕй Хуыцауы ныхасмӕ байхъусой. Нӕ нын бакуымдтой, кӕд сын журӕм, уӕд. Ӕмӕ уыдоны тыххӕй мах абон хъуамӕ курӕм Хуыцауӕй. Ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, абон ын кӕд уӕ хиуӕтты уӕ къабӕзтӕм фыдбылыз ницы бахӕццӕ и, бауырнӕт уӕ, уый уӕ куывтыты фӕрсы. Мӕ дарддӕр кувут, дарддӕр кувут уе фсымӕрты, уӕ хоты, уӕ сывӕллӕтты, уӕ ныййарджыты тыххӕй. Кувындзинадӕн стыр хъару ис. Цалынмӕ уыдон уырнӕг кувы, уӕдмӕ у тыхджын, ӕмӕ уды знаг та мынӕг кӕны уӕд. Фӕлӕ куыддӕр кувын баурома уырнӕг, афтӕ та уды знаг тых кӕны. Уды знагӕй зоны ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, что мах куы кувӕм, уӕд уымӕн йӕ къухтӕ Хуыцау бӕтты. Вот сбӕтты йын сӕ Хуыцау йӕ къухтӕ. Фӕлӕ мах куыддӕр нӕ кувындзинад фӕуазӕм, афтӕ уый суӕгъд вӕййы, йӕ цы фӕнды, афтӕ, афтӕ нӕ хынджылӕг кӕны. Махӕй дӕр ӕмӕ нӕхиуӕттӕй дӕр. У нас нету другой судьбы. Мах хъуамӕ рухс ӕвдисӕм, ӕндӕр нын нӕй амонд, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ Хуыцауы рухс ӕвдисыны хуыздӕр амонд ма цы ис? Абонӕй мост кӕронмӕ не мбарӕм смӕртӕ мӕ худӕ, фӕлӕ йӕ рӕстӕджы мах уӕлӕрвтӕн куы бахӕццӕ уымӕн уӕд дӕдӕй бамбӕрсты. И Лука Евангелий, Матфей Евангелий афтӕ фысти: «Претерпевший до конца спасется». Цымӕ сӕ кӕсы рӕстӕджы кой кӕны Йесо Чырысти? Претерпевший до конца. Ай бӕрц дунейы бӕллӕхтӕ ранымадта, мӕстыйы фӕставта, претерпевший до конца. Кӕронмӕ дам чи ныббыхса, уый дам фервӕзин. Ӕфсымӕртӕ ма хотӕ, мӕнӕ именно мӕн ас рӕстӕг у. Именно мӕнӕ мах рӕстӕджы кой кӕны. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ерын у именно фӕстаг рӕстӕг. Именно мӕн ас рӕстӕджы кой кӕны мӕ мӕнӕ не мбӕлы фынӕй кӕнын. Фынӕй та нӕ бон куыд у? Именно мӕнӕ дӕ бон куыд загътон, афтӕ куы нӕ кувӕм, куы нӕ архайӕм, Хуыцауы кадӕн куы нӕ кусӕм, аргъомӕ просто ӕрбасумӕ этот абад Хуыцауы ныхасмӕ байхъус, уый стыр хъуыддаг у. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъӕм, ӕрбасӕвджын маршим, нӕ, уый стыр хъуыддаг у, смӕртӕмӕ хъуыды. Аргъомӕ кусӕм, фӕлӕ ма уитте ноджы Хуыцауӕн кусын хъӕуисты. Хуыцауӕн та куыд кусӕм? Ага. Миссионерӕй дӕр смӕрмӕ Африкӕмӕ ничи рвиты. Хотя бы дӕлӕ Мызурмӕ дӕр ничи рвиты. Миссионерӕй афтӕ зӕгъӕм, дарддӕр сӕмӕсӕ. Фӕлӕ кӕм кусыс, ӕфсымӕрмӕ ху, кӕм ахуыр кӕныс, кӕм сӕрыс, хӕуым амал кӕн дӕ рухс ӕвдисын. Уӕд хӕуиу дӕуӕн дӕ миссионерство, хӕуиу дӕуӕн дӕ куыст. Цӕмӕй абон тынг бирӕ адӕмтӕ бафӕлладысты тӕригъӕдӕй, ӕз не ргом зӕгъын, ӕз мӕхӕдӕг семӕ мбӕлын, бафӕлладысты тӕригъӕдӕй адӕмтӕ. Тынг бафӕлладысты. Ӕмӕ хӕусы рухсзинад гыццыл смахмӕ куы феной, уӕд сӕ зӕрдӕмӕ сӕвджынис. Ӕмӕ уыцы рухсзинад куы уыной, уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзи куыд уарзӕм, кӕрӕдзийыл куыд ӕнгом лӕууӕм, уӕд сӕ тынг фӕндджын не хсӕнмӕ ӕрбацӕуын, уымӕн ӕмӕ тынг бафӕлладысты, иу иннӕйы сайы, иу иннӕмӕй давы, дуне бӕллӕхтӕ, афтид нӕ хицауад, дуне кӕрӕ баху бахордтой бӕстӕ. Ӕмӕ сӕ мах тыххӕй Хуыцау зӕгъы афтӕ, цӕмӕй сын мах кувӕм. Мах сын куы нӕ кувӕм, уӕд сӕ афтиддӕр сӕ хӕуи уромджын фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, цӕмӕй ма адӕмӕн дӕр гыццыл хорздзинад кӕной. Афтиддӕр нӕ кувындзинады сӕрты. Уый Хуыцауы фӕндон у. Молитесь за начальствующего, зӕгъгӕ. Ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, кӕсыс нӕм дарддӕр. Тӕхудиаг сты ӕвӕлмасты. Зӕхх уыдоны хай бауызӕн. Блаженны кроткие, ибо они наследуют землю. Чисто ӕвӕлмасты. Адӕймаг ӕвӕлмас куы нӕ уа, ӕвӕлмас, уӕд мидӕгӕй йӕ зӕрдӕ змӕнты. Фӕнды йӕ искӕй бафхӕрын, фӕнды йӕ искӕй хайӕ ратонын. Фӕлӕ нын махӕн уыцы фӕндаг нӕ равдыста Йесо Чырыстийы фсымӕртӕ хотӕ. Уый зӕгъы афтӕ: Тӕхудиаг сты фӕлмастӕ, блаженны кроткие, ибо они наследуют землю. Именно ахӕм адӕмтӕн Хуыцау ратджини зӕхх. Зӕхх та цы у? Цӕмӕ ракодта зӕххы кой Йесо Чырысти? Зӕхх цы уый зонут? Именно ӕмӕ уымӕн ӕмӕ мах мӕнӕ ацы бор хӕсгӕ. Нӕ хӕринаг чи у? Иуылдӕр сӕ у зӕххӕй. То есть цыдӕриддӕр, цӕмӕйдӕриддӕр сӕм нӕ дарӕс уа, нӕ хӕринаг уа, иуылдӕр сӕ у зӕххӕй. Вот с земли все это. Даже вот ваши сотовые телефоны, они тоже с пластикой, да, это все из нефти делается. Ма уыдон иуылдӕр зӕххӕй сты. Сӕмӕ гӕсгӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ абон мах молам ахӕмтӕ, мӕ искӕмӕ исты ратонотӕ, зӕгъгӕ, афтӕ зӕгъӕм, хищниктӕ. Фӕлӕ мӕм кроткий. Шы нын дӕтты Хуыцау? Абон нын шы дӕтты? Хӕуыл разы Афтӕ дӕр ма фысти великое приобретение быть благочестивым и довольным. Ома, дам, уай ӕнаипп ӕмӕ довольный. О, в общем, довольный, я не знаю, куыд иронау, фӕлӕ. То есть розовый алцӕмӕй дӕр. Афтӕ зӕгъӕм, о. Исчи зӕгъой, мӕнӕ, едӕй, Америки ӕрцыди иронау зонын нӕ зонын. Блаженные алчущие и жаждущие правды, ибо они насытятся. Тӕхудиаг сты стонгау ӕмӕ дойниау Хуыцау рӕсинадӕй бафсӕдынмӕ чи бӕллы, уыдон, Хуыцау сӕ бафсадджын. Мӕнӕ ашы фӕзӕхст тынг ӕввахс баст у фыццагимӕ. Рдӕбон куы зыдтон, блаженный нищие духом. То есть абон чи ыстонг кӕны Хуыцауы ӕсӕгодыл ӕмӕ Хуыцауы рӕстдзинадыл бафсӕдынмӕ, уыдонӕн Хуыцау нӕмӕнгӕй уыдоны бафсадджын. Иу хатт ма раздӕхсын ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ уыцы ныхасмӕ. Абон бирӕ ӕнӕуырнӕг адӕм, бирӕ ӕнӕуырнӕг адӕм амал кӕнынц базонын ӕмӕ йӕ бамбарын, сӕ тыххӕй сӕрынц вообще дӕр ашы зӕххыл. Они не могут понять, в чем смысл жизни. Шайтахар, неужели афтӕ дӕ гуыбын байза кӕн, этот, дӕ дарӕс скӕн, хазынар машинӕ дӕр и все. Фӕлӕ кӕсыдӕр момент вӕййы уыцы адӕмтӕ. Мӕ хъуыды кӕнын, байдӕ, неужели хойт хӕйрай гуырдтӕн Шӕмӕ изонус, шӕмӕ хъуыды кӕнын, афтӕ изонус мӕрдтӕ хъуыды. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг бирӕ уӕлдӕр у. Адӕймаг сырд нӕу. Адӕймаг бирӕ уӕлдӕр у. Хуыцау нӕ йӕ рӕстӕджы шы бафу кодта. Помните, афтӕ фыст ис в начале. И вдунул в лице его дыхание жизни. Хуыцау нӕ йӕхи хай бауагъта. Ӕмӕ йӕхи хай Хуыцауӕн тынг стыр у. Мӕ адӕмтӕ хъуыды кӕнын байдайынц, неужели хӕй райгуырдтӕ? Мӕ райгуырд шӕмӕдӕр гӕсгӕ, афтӕ мӕм кӕсы мидӕгӕй, что бирӕ стырдӕр у. Я, то есть, рожден для чего-то большего. Афтӕ хъуыды кӕнынц адӕмтӕ. Мӕ йӕ не мбарынц, для чего большего. Ӕмӕ махӕн та смӕртӕ мӕ хоты нӕ хӕс у бамбарын сын ӕй кӕнын, сӕ тыххӕй райгуырдысты уый. Ӕмӕ сӕ тыххӕй сӕрынчом. Вообще дӕр в чем смысл жизни? Исчи уӕ куы бафӕрса смӕртӕ мӕ хоты, тынг арӕх вӕййы уыцы фарста, уӕд мӕ фӕнды зӕгъын сымахӕн. Куы уӕ бафӕрсой, в чем смысл жизни? Уӕд ӕй ма фӕкъуылымпы ут, ма-иу зӕгъут ахӕм ныхас. Махӕн нӕ сӕрды нысан, мӕ нӕ сӕрдамонд у Йесо Чырыстиимӕ бафидауын. Хуыцауимӕ бафидауын ӕмӕ йын йӕ ном скадджын кӕнын. Вообще райдианы мидӕг куы кӕсӕм, уӕд Адамы Хуыцау сӕмӕ сарӕзта, Евӕйы сӕмӕ сарӕзта йе мбалы. Сӕмӕй дзурут, сӕмӕй Хуыцауы кадджын кӕной. Сӕмӕй. Тӕригъӕд кӕнынӕй? Нӕ. Кадджын кӕнын именно дзӕбӕх хъуыддӕгтӕй. Йӕ хуызӕй дӕр, йӕ хъуыддагӕй дӕр, йӕ дарӕсӕй дӕр, афтӕ зӕгъӕм. Хотя изначально Адаммӕ Ева сӕн дарӕс дӕр нӕ уыди, нӕдӕр сӕ хъуыди, сывӕллӕтты хуызӕн уыдысты. Ме сӕмӕ гӕсгӕ, то есть адӕймаджы Хуыцау сфӕлдыста, цӕмӕй йын Хуыцауы кадджын кӕна. Ӕмӕ абон ды та удгоймаг афтӕ мӕ, афтӕ мӕ, афтӕ мӕ, афтӕ мӕ, афтӕ тӕригъӕдтӕ куы кӕнай, уӕд ӕй ӕгад кӕныс. Ӕмӕ ды та хъуамӕ кӕнай мӕнӕ афтӕ. Фӕлӕ цӕмӕй афтӕ кӕнын байдайа фыццаг, уый тыххӕй уал цы тӕригъӕдтӕ ракодтай абоны онг, уый тыххӕй хъуамӕ Хуыцауӕй хатыр ракурай. Неужели нӕ фыд Хуыцауӕн ӕндӕр куыст ницы уыди, мӕ йӕ иунӕггуырд фырты рарвыстой мӕлӕтмӕ? Кӕд ӕй рарвыстой йӕ иунӕггуырд фырты, значит, дӕр стыр нысан, ифсымӕртӕ мӕ хотӕ. Стыр нысан дӕр уӕларвон фыд йӕ иунӕггуырд фырты куыд рарвыстой мӕлӕтмӕ, ахӕм зындзинӕдтӕ хӕссынмӕ. Уӕлдайдӕр ма кӕй тыххӕй? Мах тыххӕй, тӕригъӕдджынты тыххӕй. Кӕд уын бахатыргӕнд, зӕххӕй сисынмӕ дӕр нӕ бӕззыдыстӕм. Сӕм афтӕ зӕгъӕн изонс, мачи зӕгъӕд йӕхицӕй, что ахӕм тӕригъӕдджын нӕ уыдтӕн. Нӕ иуылдӕр тӕригъӕдджын стӕм, Хуыцауы Сӕмӕй зонд кӕрӕдзимӕ нӕхи куы борӕм. Нӕ бӕллӕхтӕ иуӕд байдайын смӕртӕм хуыдта, нӕ кӕрӕдзимӕ нӕ борын нӕ хъӕуы. Сӕмӕй йӕ бамбарӕм, сыхуызӕн чъизистӕм мӕ тӕригъӕд, уый тыххӕй хъуамӕ нӕхи Чырыстимӕ борӕм. Вот евӕд алчкал кӕсыдӕр нӕ йӕ сӕр рыппорджи мӕ да алаз дӕлӕ ме фсымӕр аххосджын кодтон. Мӕ мӕхӕдӕг дӕр зӕххӕй сисимӕ куы нӕ бӕззын, оказывается. Тӕхудиаг сты хатыргӕнджытӕ, уыдон уыдзысты хатыргонд. Кӕддӕр ма зыдтон ахӕм момент уыдис. Зонут, нӕ уырнджытӕй дӕр бирӕтӕ ис ахӕмтӕ, кӕд уым бӕллынц фарнмӕ. Ӕз-иу сӕмбӕлдтӕн нӕ уырнджытӕй ахӕм адӕмтыл нӕ, ма-иу амал кодтой сӕ, ма-иу мӕнӕ дыууӕ адӕймаг куы фӕхыл сты, уӕд-иу амал кодтой ма-иу сӕ бафидауын кӕной. Ныр дӕр ис ахӕмтӕ. Ма именно хӕви кой кӕны Йесо Чырысти. Куы йӕ уыной, де фсымӕрмӕ дӕ хо кӕрӕдзи не мбарынц, уӕд дӕуӕн дӕ цель, дӕ хъуыддаг, дӕ хъуыды, дӕ хъуыдытӕ именно хӕуыл уой, цӕмӕй бафидауой. Кӕд сын ныхасӕй дӕ бон ницы у фсымӕрмӕ хо, уӕд сын кувын байдайы. Кувындзинад та ноджы тыхджындӕр ӕмӕ хъӕддыхдӕр у. Именно хӕусы хъуыддаг у нӕ бинонты хсӕн дӕр фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Ды ныййарӕг, куы йӕ дӕ сывӕллӕттӕ кӕрӕдзийыл хыл кӕнынц, змӕнтынц дӕ хӕдзары мидӕг. Мӕ дыууыр нӕгӕвгӕ уӕлдай дӕр. Куы нӕ сӕ бӕттай кӕрӕдзийыл. Мӕнӕн иу мӕ мад афтӕ зыдта. Мӕ ме фсымӕр-иу постоянно хыл кодтон. Мӕ та-иу истӕуыл куы рахылыстӕ, уӕд та, уӕд та мӕ мад афтӕ, цы дӕр дам куы уа, уӕддӕр дам де фсымӕр. Вот постоянно хаушы ныхас уыди. Мӕ мӕн афтӕ ныббадт арф нӕ. Уыцы ныхас. Мӕ ӕрмадӕр мемӕ хӕссын. Куыд фысти, наставь юношу при начале пути, и он не уклонится даже до старости, афтӕ фысти. Притчаты мидӕг. То есть, кӕстӕрдӕм сахуыр кӕн, уыдон кӕронмӕ дӕр бахъуыды кӕнджи. Ӕмӕ уӕлдайдӕр сымахӕн ныййарджытӕ, этот, уырнӕг ныййарджытӕ махӕн нӕ хӕс иумӕ иу иннӕйы куы нӕ ӕмбара, уӕд сӕ хъуамӕ фарнмӕ кӕнӕм. Мӕн абон нӕ чызгмӕ нӕ, нӕ лӕппу хыл кӕнын куы байдайынц, уӕд ӕргомӕй нӕ зӕгъынӕн, уӕд еуӕд уже бомбарын Хуыцауы. Мӕнӕн дыууӕ йеддӕмӕ не сты, фӕлӕ Хуыцауӕн та мах иууылдӕр стӕм. Мах кӕрӕдзи куы нӕ фембарӕм, уӕд Хуыцау иу фхӕргӕ кӕна ӕмӕ иннӕ та эт кӕна. Нӕ, уымӕн йӕ куыст ӕви ус ӕмӕ алкӕй дӕр барӕвдауа, мӕ алкӕй дӕр ссабыр кӕна. Нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕ исчи уый тыххӕй фысти ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, отцы, вы познали безначального. Фыдӕлтӕ, сымах та бирӕ бамбӕрстат фыд Хуыцауы. То есть сывӕллӕттӕ ницы уже ӕмбарут, что иуы дӕр уважать кӕнын хъӕуы, уарзын ӕй хъӕуы, иннӕйы дӕр уарзын хъӕуы, стӕй иннӕйы куы нӕ ӕмбара, уӕд дыууӕйы дӕр фидауын кӕнын хъӕуы. Именно хау скуыст кӕны ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, Йесо, Йесо Чырысти абон сыгъдӕг уды сӕрты, не хсӕн дӕр. Ӕмӕ кӕд исчи искӕй не мбары, мӕ нӕ хатыр кӕны, уӕд уый дӕр раст нӕ ӕфсымӕртӕ. Абон, иу бон ахӕм хъуыддаг рауади мемӕ мын ам аргъуан, ӕз абон исповеданы скӕнын ӕз абон, исповедаться. Иу фсымӕримӕ хъӕлӕбостӕм. Афтӕ кӕрӕдзи нӕ бамбӕрстам, ӕргомӕй зӕгъӕм. Ныхас ныхас, куыд вӕййы обычно, может, ӕмбар исимӕ. Мӕсты загътон мӕхимидӕг, нӕ халӕ. Мӕхи дард хизджынӕн. Ну, ӕз хатыр кӕнын, все, фӕлӕ мӕхи дард хизджынӕн. Мӕ къухтӕ мой лӕвӕгътон. Борнӕт, мӕ зӕрдӕйы фарн чи у, уый фӕсыдӕри. Ноли, все ноли, ноли, все форн ноли. Вроде бы, я, вроде бы, как будто бы, знаете, этот, хылдар емӕ дӕн, иу дӕр нӕ дӕн, фӕлӕ зын, просто же мӕ дард, мӕхи дард хизджынӕн, мӕ иуӕрдой. У нас ничего общего уже нету, все, я с ним не дерусь, ничего, просто у нас общего ничего нету. Все. Афтӕ мӕхи рӕстытӕ кодтон. Мӕ мӕ зӕрдӕйы фарн нал уыди. Фсымӕртӕ мӕ хотӕ сыгъдӕг удӕн уый аккаг нӕу. Сыгъдӕг удӕн уыцы момент аккаг суидзунут. Кувын байдайӕм. Хуыцау, ныххатыр ма мын кӕн, мӕнӕн ӕз дӕн тӕригъӕдджын. Ма ма ме фсымӕрӕн дӕр ныххатыр кӕн. Уый дӕр у тӕригъӕдджын. Ма ма нын ратт кӕрӕдзимӕ фылдӕр уарзондзинад. Вот хӕуи у аккаг сыгъдӕг удӕн. Ӕмӕ нын уый дӕуӕн мӕ де фсымӕрӕн кӕнӕ дӕ хойӕн ахӕм уарзондзинад ратджынис, ӕмӕ уын вирозмӕ цы нӕ уыди, хӕуен уыз стылдӕр. Ӕз ын ӕй лично мӕхицӕй дзурын, иумӕ дыууӕ хаттӕй нӕ бавзӕрстон уыцы хъуыддаг. Нӕй уымӕн гӕнӕн смӕртӕ мӕ хотӕ, мӕ афтӕ хизын байдайӕм нӕхи искӕмӕй. Уый рост нӕу Йесо Чырыстийы рост. Хуыцауы рост дӕр рост нӕу. Именно афтӕ асӕуы арфӕдзинад аргъонӕй. Алчидӕр уӕ ардӕм куы рбахизы ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ, мӕн ам куы бакувы ӕрбахизӕны кӕнӕ та йӕхимидӕг, уӕд арфӕдзинад йемӕ ӕрбацӕуы. Фӕлӕ мын афтӕ куы ӕртымбыл вӕййӕм, ӕмӕ нӕ алкӕмӕн дӕр хатыр куы кӕнӕм, ӕмӕ афтӕмӕй Хуыцаумӕ куы скувӕм, уӕд нӕ куывд с молниеносной скоростью он шой уӕлӕмӕ. Ме ничего боурумджи, шамейзун уымӕ мӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕ кувӕм, ӕмӕ нӕ зӕрдӕ никӕмӕ дарӕм взӕрппындӕр. Ахӕм лӕгӕн ком дарын дӕр ӕнцондӕр у, кувын дӕр ӕмӕ хорз хъуыддӕгтӕ аразын дӕр, нӕ искӕмӕн лӕггад кӕнын дӕр. Ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, Йесо Чырыстийы ныххуысгӕнӕг уӕд, фӕстаг бирӕ фӕзӕхстӕджы нымӕм ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, фӕлӕ мӕ фӕнды бӕлвырд бакӕсын мӕнӕ ӕртындӕсӕм стихӕй. Сымах стут зӕххы сӕх. Сымах стут зӕххы сӕх. Сымах стут дунейы сӕх, афтӕ фысти переводы. Фӕлӕ сӕхӕн йӕ ад куы фесӕфа, уӕд ма йӕ цӕмӕй ссӕхджын кӕндзынӕ? Адӕмы къӕхты бынмӕ аппарын йеддӕмӕ ницӕуыл бӕззы. Цы нысан уый? Ома мах уырнджытӕ стӕм сӕх. Йесо Чырысти нӕ хоны сӕх. Мы соль земли. Цы хуызы? Ӕмӕ дам, Зӕхх чи у, уый сӕхджын куы нӕ уа, уӕд ӕй цӕмӕй сӕхджын кӕндзынӕ? Куы нал бӕзза сӕх. То есть мах нӕ сӕхджындзинад, ома нӕ рухс мидӕгӕй куы нал уа, уӕд ма сӕмӕ хъӕм, сыппойдостӕм нисы. Тӕригъӕдты мидӕг куы аныгъуылӕм, куы нисӕмӕ нал бӕззӕм, уӕд ма сӕ сӕхджын стӕм, сӕ чидӕр. Ой, мӕнӕ Хуыцау нын ахӕм куыст радта ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Ер мӕнӕ сылгоймӕгтӕ, уӕлдайдӕр хӕринагимӕ арӕх фӕархайынц, ме уыдон зонджысты. Раздӕр адӕмӕн йедтӕ нӕ уыди холодильниктӕ. Нӕ сын уыди холодильниктӕ. Ӕмӕ-иу куыд амал кодтой, цӕмӕй-иу сӕ продукттӕ ма фесӕфой. Конечно дӕр сӕхӕй архайдтой. Сӕхӕй архайдтой, джиза дӕр-иу бавӕрдтой, мӕ этот сӕхджын кодтой дзӕбӕх, мӕ бавӕрдтой. Сыгъд дӕр мӕнӕ растӕй, растӕй зӕгъӕм, сӕхы бын фӕкодтой, мӕ-иу ӕй хӕндыгы ныппӕрстой. Афтӕ нӕ уыди? Абон дӕр афтӕ у. Мӕ-иу баззади продукт-иу нӕ фесӕфти. Стӕй-иу ӕй систа сыгъды, йӕ сӕхы асӕрфта, мӕ ӕрбадти мӕ дзӕбӕх йӕхи йӕ уазӕджы федта. Чайӕ, сыгъдтимӕ. Йӕ сӕмӕ гӕсгӕ зӕгъ. Сымах, дам, стут сӕх. Сымахӕн уӕ куыст хӕуи у, ӕмӕ дунейы хъуамӕ сымах хъахъхъӕнат. Мы охраняем этот мир. Мы соль, и мы ее должны сохранить, чтобы он не сгнил, вот как те продукты. Махӕй хъуамӕ хъахъхъӕнӕм. Ӕмӕ махӕн дӕр ма нӕ хъару куы фесӕфа, куыд сӕхӕн, уӕд уыцы продукт дӕр фесӕфси, мӕ мах дӕр фесӕфсыстӕм. Тӕригъӕд нӕ просто бохӕрзин. Мӕнӕн уыцы сӕхджындзинад та чи дӕтты? Нӕхӕдӕг ӕй аразӕм. Нӕ ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ, уыцы сӕхджындзинад та нын дӕтты Йесо Чырысти. Йӕ тугкалды сӕрты сыхуызы. Мӕнӕ куы ӕрбассӕм уырдӕм ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ, уӕд хуыцаубоны мидӕг бирӕ, то есть къуыри мидӕг бирӕ здӕртӕ ӕрсӕм нӕ сорды мидӕг. Кӕм тӕригъӕдтӕ ракӕнӕм, кӕм шы, кӕм шы. Тох кӕнӕм тӕригъӕдимӕ иу ныхасӕй, амал кӕнӕм. Ма ӕрбассӕм уырдӕм, мӕ Хуыцауӕй хатыр куы фӕкурӕм, уӕд нӕ Йесо Чырысти ногӕй ӕмӕ та ногӕй йӕ тугӕй рыхсы. Бахатыр кӕнут, фӕлӕ мӕнӕ нӕ буармӕ куыд фӕкӕсӕм, цымӕ хотӕ, куыд пример ма уын ӕрхӕссон. Алы райсом дӕр хо нӕ буар рыхсӕм. Нӕхимӕ ӕркӕсӕм, все, куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕмӕй этот, аив уӕм. Именно ахӕм куыст кӕнын хъӕуы нӕ удӕн дӕр цымӕ хотӕ. Сӕг нӕ уд та ӕхсгӕ у афтиддӕр Йесо Чырыстийы тугӕй, ӕндӕр нисӕмӕй рыхсӕн. Нӕдӕр ӕй донӕй рӕхсыстӕм, абон бирӕтӕ куыд кӕнынц, донӕй дӕр ӕхсынц, уд ничи нисӕмӕй рӕхсени. Афтиддӕр Йесо Чырыстийы туг. А Йесо Чырыстийы тугӕн та ис райсӕн афтиддӕр кувӕндзинады сӕр. Фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, Йесо Чырыстийы хуысгӕнӕг уӕд, дарддӕр ма афтӕ зӕгъы, вы свет мира. Сымах стут дунейы рухс. Иунӕг кадджын Хуыцау ныррарфӕ кӕнӕд, цӕмӕй мах уӕм рухс. Фыццаджыдӕр нӕ бинонты, нӕ сыхӕгты, нӕ куыстыты, нӕ ахуыры. Маститон органы. Сӕмӕзӕн органы фӕстагмӕ изун. Уымӕн ӕмӕ органы мидӕг это естественно хъуамӕ рухс. Фӕлӕ хъыгагӕнӕй зӕгъзынӕн ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, хъыгагӕн, хатгай нын вӕййы афтӕ, ӕмӕ-иу аргъуаны дӕр рухс нӕ вӕййы. Чидӕр мӕ бафӕрсин, цымӕ цы хуызы? Цы хуызы изонут? Можете даже начать пальцы загибать. Бирӕ сты. Фӕлӕ же кӕстӕртӕ хъуыды кӕнын тынг дзӕбӕх. Ӕфсымӕртӕ, кувын ӕмбӕлы, мӕнӕ кувынч. Дарддӕр. Ӕфсымӕртӕн зорын ӕмбӕлы, зорӕг фӕзы, мӕнӕ зорынч. Смӕртыл сӕмӕн чойни зонут. Уымӕн мӕ мӕхӕдӕр уыдонӕй дӕн. Иу бон мӕнӕн фӕстийӕ бодтӕн. Разбор нӕ уыди. Мӕ просто хъуыстон, ме фсымӕртӕ иу дӕр нӕ зоруди. Иу дӕр же нӕ зоруди. Человек 15 ма иу дӕр нӕ зоруди. Ма сын уыдонӕн сӕ зӕрдӕ синжинодӕй куыд хъуамӕ байзаго, иу дӕр сӕ иу зорӕг дӕр нӕ кӕны. Стемыр дӕ бон мӕнӕ куывтам, рагӕй йӕ зӕгъынмӕ хъавыдтӕн уыцы хъуыддаг дӕр. Уӕртӕ нӕ сыхмӕ куы акӕсай, мӕнӕ мӕ сыхӕгтӕ чидӕр там из уыдонӕй зоныс, нӕ сыхмӕ куы байхъусай, уӕд чынджӕхсӕвӕй уӕ куы фӕкувынц, нӕ, уӕд иннӕ это тигъмӕ, дӕллаг тигъмӕ сӕ оммен фӕхъуысы. Ом та мӕнӕ фсымӕр кӕнӕ хо куы бакува, оммен зӕгъӕг нӕй. Оммен шы уый зонут. Оммен шы зонут ӕй. Нӕ уырджытӕ оммен оммен кӕныс фӕ. Фӕлӕ не мбарын шы у оммен. Стонӕ зажынӕн. Откровение чинже фыст афтӕ. Аминь – это свидетель верный и истинный, начало создания Божия. То есть, уый у Йесо Чырысти йӕхӕдӕг. Аминь, уый у Йесо Чырысти йӕхӕдӕг. То есть мах куы бакувӕм, уӕд аминь куы фӕзӕгъӕм, кӕронӕй, уӕд мах уый нысан кӕнӕм, что да, действительно, дӕ кувындзинадмӕ ӕз дӕр иудзинад кӕнын, мӕ то есть уый кувындзинад, уыцы удгоймаджы кувындзинадмӕ ды дӕр баиу дӕ, ӕмӕ уже нӕ бирӕ цы нӕ кувындзинӕдтӕ ма ацыдысты уӕлӕмӕ, уӕларвон паддзахадмӕ, Хуыцаумӕ. Ӕмӕ сӕм Хуыцау кӕсы ӕмӕ сын арфӕ кӕны. Фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, оммен журын, ма зивӕг кӕнӕм, фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Уый у арфӕдзинад. Оммен, оммен ӕмӕ оммен. Ерын мӕнӕ фӕстагмӕ тӕккӕ пресвитер куы кува, курын ӕй Хуыцауы адӕм. Ма зивӕг кӕнут оммен журын. Афтид нӕ омменӕй бӕрӕг вӕййы сыхуызӕн дружный аргъуаныстӕм, уый. Кад уӕд Йесо Чырыстийӕн, оммен.